Maabig ya panaonad si katayo lamet. Pinaglimiran na tatang agagitan kakaaro. Maminsan lamet, iyang brasa minang putaputang, susay panangaroy Diyos at balang sinansakay. Salamat, tawadtan kayo lalamet, tapian ibaan kami, ya manaral na sayang kablin salitay Diyos, tankot-kuton tayo naragdalem, susay kabaliksan, napikakasakay, kinan Kristo. Natan at kaiba tayo lamet, ang kapiarom, sa pinabli tayon pastor, na Northern La Union District, kaiba tayo si Pastor Japheth Maningding. Kumusta kayo, Pastor? Siya malikat pastor, lapod siya mo jalamet yalawas, siya pambusisi tayo jalamet, iya salitay katawan tayon, Diyos. Salamat, Pastor. Kumunta, nabindisyonan tayo namin at sayan panag-aral. Ang tayo, Pastor, at sa panag-aral tayo, amay-amay la sumampapalugay. Makakalikat iraya, walay unyan programa tayo. Diyan Pilipinas, diyan Pangasinan, especially, ang gadyan biyek tao. Aray Pangasinense, ya makakaakar at biyek tao at agda palilibasan, ya bantayan sa sayan programa. And Pastor, gabay min lugayan, iray membro na Kabilukaan Church, no inernan la po si Pastor Japheth, kumunagagi ta na bebendisyonan kayo sa yan programa. Pastor, wala ni gabay yung lugayan? Gabay ko mo iabilaan, so District of Northern La Union. Ang bagdan, adala natatalusan niya maong niya ng pastor, so sayan salita tayo. Si kadalin sin siya, so nalilikatan niya, babantay at Facebook, at YouTube, walang to kaman niya pakabantayan sayan programa, Pastor. Amen. At adang tanagagimira, sakbay tayon panaralan, susayan leksyon at sayan lawas, karuwan tayon masimuon, susay panagtrabaho na masanton spirito. Idalan ng Pastor Japheth sa panagpikasi. Si katayo mampikasi, maron lawas katawan min Diyos, at sayan agaw, si kami lalamot sa manripasoy masanton salitam. Sa ipikasi mi katawan kumunya sa masanton espiritu sa mangidalan at balan siyan sakit si kami lamot. Ya amin ya undungal at sayan programa at nabindisyonan, manmaliw ya balon tuo at arapan mo. Kumpiyan si kami so nawalaan ya ilalo, pikakasakay at sa masanton Diyos mi ya si Jesus. Katawan, pikasi mi, ya perdonan mo kami anto kaman ya kasalanan ya agawa mit sika, kumpiyan si kami so maong ya unarap at sikat sayan oras. Aya so karumi dyan santon ngaran ni Jesus. Amen. Salamat, Pastor Japheth. Wala tila agagi ed kumawalo ya leksyon na say panaaralan tayo ng eskwela sa Batina. Tanatan say paulo na say panag-aral tayo ed pangkakasakay ed pananisya. Saya ed diskasen tayo no paano niya sa ramay imuna ya mananisyan sa badista. O to no tawagan tayo, Pastor Japheth, at pioneers. No panon ya niliktob da, no panon ya tinibukal da susayan pananisya. Ang tayo, Pastor Japheth, adamayama ya pananisya nun saman, adamayama ya doktrina nayari dan tibukulan, sarayan imuuna ya leader na sa iglesia, arayan pioneers, at amayamay mo susay sumlangan niya agawa. Wala ray panisyanda, wala agda panisyaan, no panon niya pinangkakasagay da, no maminsan, mandibate ra, mandiskusyon ira, at walay napasakitan, nalilingwanan dan, emotional mo tira, aliwala ba siya cognitive o logical niya to o spiritual, kanyan, wala mo tiray barungan, bangbalit, lapod panangidalan na masanton spirito, saraya, ya doktrina at atibukal, tanatan si katayo, so nalilikatan, ya walaan tayo na Adventista del Septimo Dia, no iner manisya tayo, ya sayan, 28 apananisya o fundamental belief, si karaso agami na sa Diyos, penjad untanat, alaran, nawalaan tayo yung alar, solar, piano iner, walay panisya tayo, sayan, pananisya na umbunan tayo. Pastor Japheth, wala sulimara ya panaralan tayo. Sa unaan at narumugan at sa teksto ya ipapatlab, yan nabasa at gawa 4.12. Pibasa yo, Pastor Japheth. Sa kwanto dya, Pastor, sa kway Biblia, at ang gapuso arom ya kilabanan, tangga puso arom ang aran at lipsag na tawon, ya ni iter at saray totoo, ya anayarin kilabanan tayo. Pastor, anto so say ibabaga tunay, ang gapo ko na arom ang aran, si pan ngaran labat so say kilabanan. Ang gapon balot so ngaran ya kilabanan tayo no ingon sa ngaran ya katawan tayon Dios. Sa ngaran ya katawan tayon Dios, amay identity to, amay ugali to. Aman labat so no panisya ang toyo ya so ngaran ya si katoyo so limat sabot sayan tapuya dalin. Umpian si katayo so nawalaan niya kilalaban. No manisya tayo si katayo untumbok tayo sa may babagato, si katayo so nawalaan niya kilalaban niya ibabagay masanton Biblia. So sa may tanda mo, Pastor Japheth, wala ibabaga tayong Trinity, awa? No, imbaga tayon sa masantong Diyos, ibabagang Pastor Japheth, si Jesu Kristo man, yung manangilaban. Amay nilaksab to, sa ikwanto darumat nilabus to, so sa inka Diyos,
tan namaliw ya singa tuo ya singa si katayo. Kaya dyan unta natulungan tayo kilalaban. Pastor Japet, akin kailangan niya magmaliw ya sa kito o si Kristo, piyan nilaban to tayo. Aga nayari kasi ya sa kaya yung Diyos ya manangilaban. On pastor, kailangan niya sa katawan tayo si Kristo yan sa may pagiging Diyos to, kailangan to yung gawan to, pastor. Umpian si katayo, so, pian nalik na to noon to'y lignaan na talaga ya to. Si katayo sa sayan tapo ya dalin, asubukan to, so, latikoan, asubukan to, so, anto ka man niya, problema ya nangyari na nalik na ya sa kaya to. Amin inatalat asubukan to, sa katawan tayo yung Diyos, inatayad para balansiyan sa atin, si katayo namin, parang si katayo, so, nilaban, ng palisab, so kasi katawan tayo yung Diyos, ng pagawan to, umpian si katayo, so, na sabi ito. Dugatan, pastor, ang itilak na alimbawa. On, pastor. Tansay sa kini, no si katoy Diyos, paano niya umpatay? On. Taagong papatay sa Diyos. God is eternal. Kanda, ang gapi kipapatay ito. Kaya kailangan laksaban to, ilaksab to, so samay ka Diyos, piyan dyan untan, magbaliw to, at natulungan to tayo. Tapanon dan ipasak, no, si katayon to makasalanan, ano nang tayo Diyos, umpatay tayo liwawa to. May gloria to, ag tayo nayarin nanengneng, ag tayo nayarin natiring, kundad pangkasinan siya. Kaya sirin, napag yung magmaliw ya to, atan susay panani siya. Kasi nun saman, wala ray, nanduro man panani siya, Pastor Japet. Ya si Jesus ko no, aliwan talaga Diyos, tano Diyos siya talaga, ugaw patay. On, master. Say kumadwa, nayarin aganan maliw ya to ya talaga, kasi no, nang maliw ya to, paano niya, nabilay ito inatay, makapanakaradayat. So, nagabay ito ibaga, wad man din siya maingka Diyos. Pero nang kakasa kay ira, susaray imuuna yaman ani siya. Yes, Jesus, 100% God, 100% human being. Anto'y gabay itong ibagaya, si kato'y Diyos. Bang balat, ay may naingka Diyos to, agto ginamit, luwagi ng katawan niya to. Pastor Japet, anto'y nibagamad saya? Walang pastor. Katong gabay min saray pinablimian agagi gabay min Daniel linaw so sayon panaaral tayo. Yan ang say katawan tayong Dios at inatay ayon sa may nature of God so inatay pastor. Noingan sa may nature of man. Kasi wala ray arom ya manaaral ya sa masanton sa tay Biblia. Agara man ni siya pastor ya say inatay akin patay sa Dios kanda. Bali gabay min Daniel linaw sayo panaaral tayo. Ya say inatay sa man say may nature of humanity, yay katawan tayon, Diyos. Tanan si katoso inatay sa may nature of humanity, pastor. Aliwan basta-basta patay iman, talagad inatay. On, pastor. Kanyan na antes siya patay, manakis, wala may timarter ni amay dalat ya luwato. Akin lapud, a confused lara may cells to, say lingat to, sa na may luwato, aluwalan danom, nag-ingan na maliwlan dala. On, pastor. Kanyan, nunung tayo, nagagawa ba ya, no sobray confusion, no sobray amay irmen na sa ito uya na nairmenan. Natan, pastor, amay inkapatay ng Kristo, aya so alananag ya paraan. Piyan nilaban tayo. On, pastor. Atan so say panani siya natibukal da. Anto ni pastor, so nanang mun, bali-bali yan, i-share tayo sa inkapatay ng Kristo. Nanungan tayo din sa masantong Biblia, wala ibabaga ni Biblia, pastor. Sulat ng Pablo dyan, Roma 3, Kapitulo 3, versikulo 24. Sa ibabaga to dya, pastor, unya sa ibabagay, masanton Biblia, versikulo 24 hanggang 25. Apatunungan iramet grasya tuya, ang dibayar alapod, in karundon niya wala Kristo Jesus. 25. Asikato so tinuro na Diyos, iya makapapalapod pananisya, dalato, yain ka na akipatnag na inkatunong tulapod pamirdona saray kasalanan niya apalabas jaed kaya muan na Dios. Nang tayo pastor may dalat manayan ng Kristo ya timayag sa krus ya Kalbaryo. Aman so naging dahilan no panonton sa kaya si katayo ng totoo awalan niya kilalaban. Sa gabay tayo bagay pastor no si katayo so manisad sa katawan tayong Dios. Lapod si katuso inatoy parad si katayo so nawalan niya kilalaban. Tugatan, amay pananisyan, sa gabay ito bagay pananisyan, pikakasakay, nawalaan tayo'y pananundon. Anda pastor, wala nang tuputin siya, sa kanto, pastor, abit lam na naman, may dalaya ni Kalbu, at cross na Kalbaryo, sa ikaw muna naman at aman sunan linis. Pastor. Wala nang tuputin siya, sa kanto, pastor,
damay-amay makasalanan, aga kasi kulang may dala ni Jesus. Ya panaglinis. Tayo gagikira, aluan kulang ya balot man. Nayari na may sakilaba ya molecule. Kung kasi kaya molecule na dala to, manguras lang amin na kasalanan tayo. Now, anto yung gabay ito ni Bagaya? It's the act, may akto na panangi iter na say bilay ng Kristo, amanso manangilaban. Ud si katayo aluan sa may karakol na dala. Sa akin ni Pastor, may tatawagan tayo ya agape love. Ya say katawan tayong Diyos, ang gano sa Kristo makasalanan, yan nan kasalanan at si kato, unlut sab para at si katayo. Saan gabit ko ya aruman Pastor? No ang gapoy patay kay katawan tayong Diyos, ang gapoy gunguna iraray tatawagan tayong pananisya natang Pastor. Sa may patay ng Kristo, kung kanyan wala tayo tatawagan tayong pananisya, maninisya tayo yang gano tayo nang so untumbok ya agaw, maninisya tayo ya sa katawan tayong Diyos tuwa ya mangilaban at si katayo. On. Tuatan Pastor. Nathan, apan so sa sakay Pastor may impatay ng Jesus, may panangilaban ng Jesus. Nathan sa sakay niya panisyan da Pastor. Kumaduan pa niya da yan ang kasakirat may kumaduan ni sasabi ng Jesus. Problema mo iya, Pastor. Anong saman no atandaan nyo, wala may great disappointment ng 1844, October 22. On Pastor. Nathan, may anisya, may Millie Right movement, Jad William Miller, unsabi la Jesus ng 1844, October 22, apalduara talura. Wala may anisya shot door churi, sekonda, maugos la kasi ito, kanyang sa Diyos, ingka po tulay pyorta, ang kapulay pababalik ito si katayo. Pastor, wala ramay anisya mo, walay agawa saman, agtilabat antan no anton talaga. Pastor? Wala mo susamay, nanduro maya grupo, itong untan lamang manaya, ang gapulam lamang so kabalikan, tuwalawan tuwaya. Kanda. So, pero sa anisyan tayo, sa may walay agawad saman, kanyan agas si Mabi Jesus, may cleansing of the sanctuary. On Pastor. Pero Pastor, sayan abagta, say panara, say nang kakasakayan, umpawil si Jesus. Amay ibabagan na Tito 2:13, Pastor, pibasa yo pa. Sa ibabaga to dya, Pastor. Tito 2:13, sa ibaga Biblia, yaalag din so ilalo ang mapalar, tansay kipatnag sigaw gloria, na balag a Diyos tan mangilaban tayo si Hesto Kristo. Sa ibalaga Diyos. Wala yung agamani siya kasi si Jesus tuwan Diyos Kaya, di ba, malinlinaw, balaga Diyos, yung manangilaban tayo si Kristo Jesus. Unsabi, Pastor. Ang gabay ito ni Baga Pastor, yung baga ito man, gabay ko may ginamit niya salita, mapalarya kipapawil, mapalarya ilalo tayo, at sa katawan tayong Diyos. On, Pastor, tuwatan. Amay mapalar talaga, bali-bali ta na salita, malikalikot ta niya ilalo, sa tayo sabi ng Jesus. Anda, Pastor, ang gapoy problema, ang gapoy question noon sabi Jesus one day. Talaga noon sabi. Sa problema, akatarya tayo kasi. Kaya sa election tayo, diyan Mateo 13, versikulo 1 hanggang 13, 25 kung kukumon, 1 hanggang 13, wala so sa parabulo ditan Pastor Japet, para agtilabasan tami John Dukay. Aya may patungkulod sa may Samploran Birhen. Okay? Birhen raman kasi Pastor Japet ka talaga. Kasi kumbaga tayo kasi Birhen, ay bagay ito ibagatan ng pure. Ay gabay ito ibagatan ng amay no ibaga tayo, ang gapo ni akaabay to ya laki. Ang gapo ni akadiwited sa katun laki. No say aromya term, jad English kanto 10 virgins kunda. Samplurara ya mamarikit. On Pastor. Pastor, nayari pan idala mo na anto may istorya na sampluran mamarikit. Aya may parabola masanton Biblia, yaman babagaya wala ri sampluran bibii, ya maririkit. Amay limara akatarya, amay limara aga-akatarya. Amay limara ang gantutan so gagawan da okay laba si kada. Balat nan si Mabi pagli yalabi, agdataryaan so isasabi ya balo laki. Balat aramay limaran matatalino ya bibii. Ang gano si Mabi pagli yalabi, wala na yung sinsya so akatarya ya oil da Pastor. Ya lamparaan amjad lamparaan da akatarya nin sinsya. Ya unsisilaw, piananang daso ikasasabi to may aalagaran da Pastor. Pastor, nang tayo background to ya, nang sama na panahon, mas importante may groom nang sa may bride. Pasensya kila, aray bride ang bugdan, si kayo'y karawon na sa aray babalulaki, mamproposo laki, pero nang sama na panahon, nang sayan panahon da, importante talaga'y laki. Akin, lapod sa aray lalaki, si karay man trabaho. Sa aray lalaki, si karay ulaad gira. Sa aray lalaki, si karan talaga so
So mas atagay nun sa man aluan equal awa. On, pastor. Natan agtayo panisyantan kanyan jan leksyon tayo panaral tayo. Angga pulay laki ubii. Amin tayo equal la. Amin tayo nang paparaed matay Dios siya katawan. Pero nun sa man aluan untan. Nun sa man noon sa bilaso sa may groom kan tayo. Amay mga asawan nobyo. Amay aasawan ton nobya kailangan mantalaran. On, pastor. Mantalaran anggad paglaylabi. Aki paglaylabi. Aya pastor, sa igabay ton ibaga labat yayat, amay panagtarya. Aluan sa may oras no gingan amay panagtarya. Taamonta si kasasabi may alagaran mo. Huwag agton tayo sabi alagaran. Natan amay limara kuno ya mangmang. Diyan Pangasinense medyo makapoy solo kanda. On, lanting. Ante agaw ay. Ang alara dugaruga labat may larak ginalada. On. Nan medyo alate may nobyo mangkuyep la mangkuyep. Ang ganarap. Ang ganara. Agla makapansilaw. Natan, mi kakarawirad sa may limara ya maong suuluda. Akin maong suuluda gagi kira. Ang ikargaray extra. Ang alaray extra ta. Paano agawon sa bintampol? Mangala kami extra. Mi karawira natan. Ay sekundara may limara. Ay pasensya kila. Tadugaruga laba ya para siya kami. Okay? Agagi, agyo ibabagan masiblet iraya limaran matatalino. Lapod aya parabola, walay gabay ton ibaga. Amay kilalaban personal tan, aga nakiruwod arom. Amay larak sa gabay ton ibagay at atang tanagagimiran, amay masanton spirito. On, pastor. Amay masanton spirito kumunso walad si katayo. Natan, no dugaruga labat, kung tayo, nayarin, nauputoy, nayarin kimulang lamay pananin siya. Kaya sirin, kumunta sa ibilay tayo, alo-alabat niya parad si katayo. Sa inunuton tayo, mangikira tayo, aluan si katayo yung mangukontrolod sa may larak, no gingan, say masanton spirito sumasdakal, gabay ito ibagatan, say masanton spirito sumasdakal at bilay tayo, nun sa may sarili tayo ya kagustuan. On. Pastor Japet. Sa kini pastor, nanunan tayo, no panaaralan tayo may BE. Sa gaway itong iatukuyon niya sa kapilya, o sa iglesia, o sa balay ya Diyos. Gabay itong ibagay sayan lesson tayo ya, si katay komon, so mangitarya, ya lanang, sa ikasasabi, katawan tayon, Diyos. Lapod na tayo mantarya, ang tayo natalaran, so ikasasabi, katawan tayon Diyos. Ang may masanton espiritu, ara may fundamental belief tayo, ya panaralan tayo doon tumbok ya lesson tayo pastor. Araraya so nagi atibukol ya pundasyon tayo, umpiano si katayo so makatarya sa may ikadduan, ikasasabi, katawan tayon Diyos. Katon saray sa katayuran sa mga 7-day Adventist, matuloy tayo manano sa sayan palanisya, lapod sayan ag kapilya, so awatan niya sa katawan tayon Diyos. Sununan tayo, Pastor Japet. Duga may babagayon na niman, ya, nang kasakriira natan, sayan pa na niya, second coming, talaga nung sabi Jesus. Kanyan si katayo kwanto, mambantay, mantalaran na tayo. At same time, tila ba mantalaran, mantarya tayo. On, pastor. Okay? Alu-alabat ya, waiting, no, nga preparing. Yan dyan nung tanong sabi, at nilaban to tayo. Pastor, sa ikumatlo ya, pinandiskasan na sama na may doktrina na sanktuaryo. Anto ya sa sanktuaryo, Pastor? Walay babagato dyan masanton Biblia, dyan Exodo, Kapitulo 25, versikulo 8. Sa ikwanto dyan, Pastor, kaya sa imbagay masanton Biblia, tan igawa ang daag na sakay a sanktuaryo, piyan na makapanayamag leeleet da. Say katawan tayong Diyos ng paggawa at kindi mo sa saya may background to niya, Pastor. Nang paggawa kindi mo sa piano say katawan tayong Diyos amay mensahe to ni bagatod saray bali to ya Israel aray Hudyo no si katoso no say to kasi nang sama pastor ng kasala si kadaso kailangan dan manawit ya sa kaya ayo kumpian awiton dan di sanktuaryo ay so gagawin daya ya abuloy piano si katoso unggawan asiwag ya sisimbolaan niya panamirdo na kasalanan tayo. Siguro, Pastor, alawan abuloy, atang. Kung tayo, Atang. Atang. Kasi na abuloy, may iter din na tayo, Pastor. may iter din atang. Antayo, hagagi kira, hagagi mira. May sanctuaryo, man na tatawag dan command center of God. No inner, may way to na panangilaban. On. The way of God, kung ano na David, is in the sanctuary. So, duga may babaga ng Pastor Japin na naman, niya ayaman so ayaman ng Jesus. Anto ibagabi to ibagaman, manayam na talaga di man sa Diyos. Sa igabay itong ibaga, amin niya sa may gawin to, para kilalaban, narumunggan di man ayaman to. Sa kini Pastor, may tanong panaralan tayo, may sanktuaryo,
Aya so mangituturod si katayo at say katawan tayon Dios. Ang gapong balo sa mensahe to no ingon, ituro tayo labat at say katawan tayon Dios, ya mangilalaban tayo. On, Pastor, tuwatan. Nunangningan tayo ni Agagi Kira, dyan sanktuaryo, wala susamay duwara, ya klase na say offering ya gagawin da. Amay daily, tan amay yearly. Amay daily Agagi Kira, may ibabaga din Pastor Japet ng niman. Ya, no, wala, tawag na yun, periodo ya Agagi Kira, 2 periods. Amay unaan niya periodo, amay daily, numang kasalanan ira, mangyatang ira. Anto may iyatang da, depende. No mayaman ka, baka, talaga. O no medyo mayaman ka mo din siya, karnero. No medyo mahirap ka, kalapati. At ito nagagimira, paggerandaman, mga laray dala, 7 times daya, ipulak si may dala, i-sprinkle da, di manad, amay tatawagan daya kurtina. Amay curtain. Yan no iner, kapal man nagagikira, anggad 3 inches so kapal na sama na dala. So ang banga-banga di man. Kaya di man sanktuaryo, wala mo di may table of the incense. May table of the incense, may pabango, insenso. Tas sobrang banga na sa may dala, kailangan walay pabango. At tada nagagimira, untan tumat, subilay tayo. Amay ang banget, isimbulan tuman so say kasalanan. Balat, amay insenso, isimbulan tuman so sa may pikakasi. Kaya numang pikasi tayo, unaabot yung tawo niya, singa pabango, piyan na perdon sa may kasalanan. Pero Pastor Japet, ang tayo kung muna nang niya sa may karnero, nan ang yatang ira, aperdo na lara, andi. Ayalabat so say anti-type. Tawala so sa may type, iya pangituturuan to, aya may anino, ud sa may mas balag. Anto may mas balag. Aya may, nunungan tayo, di ba, day of atonement, may yearly, kwanto ya sacrifice, every 1 year, kalenda so sa may tabing, may kurtina. Ya mambibi agad most holy place and holy place. On. Kanyan, atonement, kwanda at one moment, ang gapunatan sa kurtina tuman, saksakoy iman. Ano nang yata tatagagi? Saksakoy iman. Nung si Kristo, ni pasaklad cross, permanently, aman niya tabing, apaldwala. Sa gabay itong ibaga at ating tanagagikira, akisakay tila edkin din Kristo. Walibali ad theology to ya Pastor Japet at pag nagkakasakay. Nun si Kristo so samay inatilad cross, at ating tanagagimira, ang tila ng pagya mangatang. Lapod si katulamay ultimate sacrifice tayo. Kaya yan Pastor Japet, bali-bali, ang gamanaya ed sa sanktuaryo, nanang tayo may pagkakasakay, tan pikakasakay edkin di Kristo. Yearly, naikali may tabing. Natan, permanently, ang gapula. Taang to ay, si Kristo la, so sa may ultimate ya sacrifice tayo. Pastor, wala ninibaga mo sa ay doktrina tayo sa sanktuaryo? Sa kini, yan ibaga sa sanktuaryo, wala may tatawagan tayo di man niya high priest, ya tatawagan tayo. Ang may high priest ay kuway bilbia, si katuso, si simbolo natin, sa katawan tayo Diyos. Wala may incense mo, ya si katayo sa pipikasi, yung gagawan, ang balingit, ya aroma, ya untatalos di man adtawan. Yan si katayo sa mampikasi, narurungol ya katawan tayong Diyos. So, aramay message ya pikasi tayo. Lapod sa katawan tayong Diyos, so sayan mediator tayo natan. Narurungol to tayo natan sa amin niya ibabaga tayo. Pero ag tayo kumun aabusoon, so pagiging mediator ya katawan tayong Diyos. Lapod unsabi-sabi, manisya ka man uandi. Unsabi, so katawan tayong Diyos, Pastor. Tasong pala may mediatorial ya trabaho to. Ang gapol ay ma-mediated si katayo. Ang gapol, Pastor. Lamay tatawag tayo in close of probation. Okay? Sa isa kayo ni Pastor, ya, pinanaral na sama na may kumapad, may sabaton. Right? Anto so ibabaga na Genesis 2, versikulo 1 hanggang 3. Sa kuway Biblia dya, sa imunaya libro, kapitulo 2, versikulo 1 hanggang 3. Sa kwanto dya, unyaso in kasumpal na saray, katawunan, tansay dalin, tanamin a lugar da. Insansanon kumapito ya agaw, intunda na Diyos, so kimoy ito, aginawa to at na inpainawa at amin akimay ito, ginawa ton amin susaman niya, kumapito ya agaw. Versikulo 3, tansay Diyos, binindisyonan to, so kumapito ya agaw, tan sinangtifikato, lapod jad saman niya agaw, nang painawa sa Diyos, at amin kimay ito, pinalsatan, ginagawa to. Nan si Pastor Japet, nan si Jesus asampala sa Dios. Sampala ra impanal sa dada sa mundo. Walay taluran ginawa dad kumapito nagaw. Ano, Pastor? Nang painawa sinantipikar tan binindisyonan. Tatang tanagagimira, mampainawa timid tad kimay tayo basta kumapito nagaw.
From sunset to sunset, ang tatayulatan, tabayag tila sa badista. Kumadwa sa ikwanto sinantifikar. Sa gabay to ni baga, sagrado susayan agaw. Pastor. Ang gapo kumoy gawaan tayo, yung kita tayo. Ang may labor, ya ibabagatod man, nagtugabay ibagay, ang gapulan namin sa trabaho tayo. Tangga na may panag-ingas, trabaho tan. Pastor. Nanimbagatong labor, ang gapo kumunso gawon mo, yung kita ka. Unsweldo ka. Kumatlo, sa ikwanto ditanat, binindisyonan. May bendisyon, blessing na sa Diyos, waman at panagpainawa. Anto may blessing nga tutukoy yun to dya. No Sabado, wala tayo church, mitungtong tayo Diyos siya katawan, mi kasakay tayo si kato. Amin niya ut-ut na pagaw. Amin niya sa may probleman, dimalan. Palumawan to. Palumawan na sa Diyos. Kaya ayaso sa may bendisyon na sa Sabado. Kaya natatanda na gagimira. No lima tayo kapilyat, aga-apalag limaw so sa may puso tayo, no ag-iingan lalo din, di mula, tanang tayo may babarungan tayo, tanggapoy pagkakasakay, ang gapoy bendisyon. Ta may bendisyon, iter na Diyos, di madloob na iglesia. Sa kini, ibabagat to ya, Pastor, no si katayo so man sa sanctify, ya tiyatawagan tayo Sabado. Aya so man babagat si katayo, ya kumunya si katayo so man pirdonaan at balance yan sakay. Lapod sa katawan tayo ng Diyos, ya panlilingkuran tayo at si katayo so amirdonan si katayo, lawas mo labay ya si katayo kumun so mampirdonan sa ray kaiba tayo ran totoo aya so mensahe ya tatawagan tayo ya Sabat. Sa kaya mensahe ya Sabat, Pastor. Okay. Salamat, Pastor. Antayo, bali-bali ya discussion tayo, balit ang kapulay oras, sa utit ya doktrina, Pastor, ya sa kaini. Amay-amay yan doktrina, pero limara labat may binila tayo natin, amay impatay tan ikiulit bilay. Anto, Pastor, sa ibabaga na Genesis 2:7. Sa kwanto dya, versikulo 7, sa kwanto dya, si Jehovah a Diyos, say sapok na dalin so ginawa to ato too. Tan iniliwa to ed saray sangab na ileng to, so linawa na bilay ed say too, nagmaliw ato mabilay a singka ka marirwa. At atin na nagagimira, nunang tayo, aya may doktrina na dakil so nalilingumat. Awa? Nun say Diyos, pinalsa to kuno ito, ang alay dabok, pinormatuya. Tan ayan dabok, katatang ta nagagikira, nagmaliw ya mabilay, naninitanan to iningas na bilay. So, duwaraya, dabok plus ingas na bilay. Jad, Hebro agabi mira, amay tatawagan tayo ya, amay laman, amay tinormatong dabok, yan ang bilay, sa tawag natin ni Pesh, soul. Sa igabay ito yung bagamay kamarirwa. Aliwan saya may pananisya tayo, yung natin ito, amay kamarirwa to, unalis, andi, si katayo mismo may kamarirwa. Antayo, nubasa tayo yung Biblia, hanggang sara may ayop, hanggang sara may sira, walay kamarirwa ya tatawagan. Basta sa isakay, ya individual at walay bilay to, kung gagalaw, sa tawag na ni Pesh, soul, o kamarirwa. Ano ba, Pastor? Ang Pastor. Aluwara may babagada sirin, Pastor, ya, no kanang ang deket iya kala ya paru-paru Pastor at may babagada gi dito tayo laki sang baik atan lang na sigrid siya. Kamarirwa to. O may nung patay unhiwalay lamay kamarirwa. Hindi, Pastor. Pastor. Si katayo mismo may mabilay ya kamarirwa. Kato na nang konsider nan saman Pastor na tinapura kanon nang kilay kaluluwa babagada andini. Lapod adaan ta so ibabagay masanton Biblia. Balat anang nang tayo sa Pastor no si katayo so mababasa ya masanton Biblia. Nanang tayo ya si katayo manaya so mabilay ya kamarirwa ya tatawagan niya masanton Biblia. Kanyan, amay, babagatin na naman, Pastor, amay ni Pesh, awa amay soul. Saan amay babagatin na naman, aya amay breath of life. So, amay laman, plus breath of life. Dust of the ground, plus breath of life. Okay? Anto may ibabagato ya breath of life, aya may tatawagan da balat, Pastor, ya ruwak. Anto yung gabay ito ni bagay ay ruwak, aya may power, ya manlalapon sa Diyos sa katawan. Yan noong patay tayo, ayan power, ayan hininga na bilay, umpawilid sa Diyos. Akinot umpawilid si kato. Lapod sa pananisya ng saman, na sara may pioneers, yan dinalada Biblia, tan panisyan tayo natan, antoy kwanto, atan ya ingas na bilay, ipawil na Diyos, tad say isasabi to lamit. Pastor Japet, anto di sa inibagayo? Sa akin ni Pastor, sa patoy, ayaso pansamantala ba, iya painawa. Ya manaalagar na si katayo so mamatalag si katawan tayong Diyos. Ang bagtan at tayo ya naiwasan so ayan kipapatoy. No si katayo so mamatalag si katawan tayong Diyos masan agagimira. Say regalo ya akalagar si katayo say bilay ya andi anggaan ya itatarya tayo. Itatariya katawan tayong Diyos si katayon amin ya mananisya. Pastor, agay live pulis na oras. Salamat sa impidagopyo. Sarayan doktrina so say anibukal at saray umunal ya Adventista. Saya mo't kumun ya matuya doktrina, to say mangiter ya pangkakasakay tayo,
ang bagdan alaga rin tayo. So say isasabi na say Diyos siya katawan. Sayan panani siya tayo kumon. So mamaliw, ya masukder, ya pangalaan tayo na say pagkakasagay. Wala niniba kayo, Pastor? Apay tayo mampikasi? Saray pinablimiran agagi. Ang bagtan si katayo, so makakaliknad sayang tapo yadalin, yan to kaman niya. Problema sayang bilay, mampatuloy tayo, panani siya sa katawan tayong Diyos. Lapos sa katawan tayong Diyos, si kato may mansisirbin, mediator tayo. Ang gadwalan ni panaon niya si katayo sa mampikasi. Ang gadwalan ni panaon niya si katayo makapansimba. Gawin tayo laraya, lapot araraya so kaukulan niya, gabaya katawan tayong Diyos. Yan nangnung at si katayo, si katayo sa makatariyad sa may karduan, ikasasabi to. Yan si Rinpi, salamatan tayo so sa Diyos sa katawan, taniregalo anto tayo na say matuwa ya doktrina, ya si katos so mampapas, mangiiter na pagkakasakay, udsayan at ibukal ya iglesia. Mampikasi tayo, maaron Diyos, salamat katawan, lapod piniliyo kami. Salamat sa rayan doktrina ya interyo. Kumunta sa rayan doktrina, so magmaliw ya lubir. Ya mansingred si kami, pen magkakasakay kami bilang sa kay iglesia. Ang magdadalaga rin ni ay mapalar, ya isasabi, tan ilalo na sa Diyos sa katawan. Sa iso karuan miyad, mablin nga rin Jesus sa manang ilabad ni. Amen. Amen. Salamat agagi, ed impidago pyo, ed sayan panag-aral. Salamat Pastor Japet. Salamat po, Ed interview Pastor. ya oras.